Ei Biplab, ani elaka o sobni nogo tokla kotor kotor tong, thang de naitugwi tubu bai de. Au Maharaj, au, je nwng sao omono ang khainai Maharaj. Tai toklani logi pun rok ma hwnkhe pun rok twi phai bai de. Au Maharaj, au, je nwng sao omono ang khainai Maharaj. Thang chiri hinkhe tai tamo o jaga ani chehara nasigwi tong. Au Maharaj, au, je nwng sao omono ang khainai Maharaj. Omono ang sai tongo, thang chiri o jagani tokla bai pun tubui phaidi, thang de, song phaidi phla phla tubui. Au Maharaj, au, je nwng sao omono ang khainai Maharaj. Thot Maharaj, thang chiri goroni bora Maharaj, au, thang de. Ei Manik, yango phaidi nwng. Khna de Manik, nwng ani o elakani joto bwrwi naithorokno thani tubui phaibai de. Tamo khaina sa Maharaj? Chakhwi chanani chakhwi. Ani kaijakna boyos wng tongmano gira norok. Ang nwng bai de kaijakna, bwrwi kwrwi bahai kaijaknai sa. Thang de ani elakani joto bwrwi siklarokno tubui phaibai de, naithok naithok naiwi thang de. Au tubunai Maharaj, au, je nwng sao omono khainai Maharaj. Thang di hinkhe phla phla, khwnani bisingno ang kaijaknai. Au Maharaj, je nwng sao omono khainai, nwng chini Maharaj se diba. Mora sao jaga abo wng ta tongso di nwng ba thang si de, nai de. Ba, nwng tamswk bwrwi naithok hino? Nono ang agini simi nukha, hwnkhe agino nwng bai ang kaijak sibi kamo. Da motom khochok sugar de ano. O mora nangnaisa, 11ta baji tongkha, tabuk suda bwchai maya kheno. Hei, aswk emongo bwrwi naithok bai motom sujakna nai tongmani, nini bagwi ma sujakliya. Tamo? Tamo sa? Sal kwthang kwthang emongo kok sai tongla lachiya da nwng. I bui khe mai twi chai kam khaina joto nongkhor thangbai kya? Ano bui bai ta suja de. I ani boyosni chwla rok kaijagwi bwsa bwtwi man tongbai kya, nwng khe buphuru ano kaina hinwi uansuk tongsa. Lalachi sa nwng khai. Nwng kahai chwla silai bai, sabo le bwsajwkno rohorna muchungjaknai ba? Nwng sak sak cha je uchai miya kho, kaijagwi nwng nihikno tom charina. Ang je cha o, omono chari wani ta, chana bagwi de wanai tong. Wngkha, beng beng kok ta sadi, bazar thangani thangdi, bazar hati kunu phano kwrwi, mui se songjakya kho. Wansukma ang le tini imango ma kaijakgano hwnwi. O tai buphuru ma kaijakno ang le imango sudo ma kaijakya ang le. Ba, ang ba Balok Manoj si bwlasa, tamo aswk tongthokjagwi bo tini aswk gan rwchapwi beng thang tongkha sa. Oi, Balok Manoj! Balok Manoj! Bwthakha de! Ba, tamo bwthak gadi hima kisa phano bwthak yasa nwng. Tamoni nwng bwthak di hima chwngbai ang bwthak tongna sa, ang phunui se mai masa kho bazar thangna le tongkha ani phla phla ani thang tongo. Omono aswk dik dik da nwng bazar thangna bagwi no. Nwng khai beng thangna naisa. Ang bo bazar o thangna hinwi phaio. Himni ta hinkhe ang bai baksa no. Tamo buphuru rogo mai charina hinwi tongse. Tamo ang se mui songjakya, mai machaya, iko tak bazar hati khe se mui songwi mai chanani, nono bengni mai charina sa ang nogo mai machaya da ne. Hei, nini kalabari ni mai se buphuru charina hinwi swngo, boro ano ba mai machaya, mai machaya hinwi swng tong. O, omo khe nini kaka no thang swngwi de, nini kaka yasa sai manglak. Tamo bwrwi rok naituk tongo hinwi khwna bwlase, tamo bwrwi rok da maya wng tong hino. Tamo? Ang se bwrwi maya. Bwrwi rok ang bai kaijakna bagwi kobor baji tongbaio, kobor baji oi nwng sai de man. O, hinkhe tamo kaijak yasa nwng? O, ang koijono bwrwi bai kaijaknai sa, khoroksa bai kaijak khai tei khoroksa thwinai hinwi sao khai, ang khe kiriya diba? Himdi akon, himdi, himdi, himdi tei kok salaiya no, boro jolojak bai thong thong bwthak tongjao kha. Hai, bwthakha de, o, omo bang tini emon wngma bwrwi se bwlasa. Hello, tei bwswk naising sinai? Ler sukha, dati phaisidi, se ang thang phaisinai. Ba, o bwrwi kok kubui o naithok bwlase. Hinkhe thangdi kok saidi da o bwrwi bai. Tamo kobota manjak nwng ano, senior rok bai bahai khe kok sanya sa. O, nwng bo saichung khe sablasa, bwrwi rok nono nukhaino kobor se wajak tongbaio hinwi. Aw, amle amtwino, amoni bagwi ang thangya ta, kobor wajak tongkha hwnkhe. Ang bai kaijakna rok hinwi rwkthar hai khe ang hwnkhe. Bui sama thikno ta, balak manos kok bai simi chanai hinwi, iko ano kok bai simi no thok tongkha bo. Thangdi sahos tongkha o bwrwi bai kok sai phunuk lasa, hwnkhe le ang mani kha. Nono bwrwi rok hano hamjago hinwi. Nwng ano sini sini yakung hwnkhe kaham khe, iko nai tongdi tabukno bini hai kok sai phunuk. Hello, nwng phaisidi, ang lejak sukha. Hello, o ang iko phai sokpaikhe. Tabuk boro sokpaikha hino? Hai, iko nini gana wano nini bwskango. O hello, chwla masa ani bwskang hai kok sai tongphaio. O hello, o iko gana o bwrwi masa naithok, bo baino kok sai tongo. Tong khudi do, kisa hulo toni gadi. Ei, tamung sa nwng? Ei, kisa hul khaigadi do. Tamo ano da hin? Ih, nono no hino, tamung mung sa nwng? Nwng bai kaijakna muchungo. Tamo hin lachiya, nwng da ang bai kaijaknani? Thapra da rijakna muchung thapra. Mama, ang phone bai se kok sai tongmala ha, nwng ang phone bai kok sai tongmala gida ani girlfriend bai. Bo bai se ang kaijakna muchungo hin sapla ha, nono cha sa. Oh, hello. Oh, ihi nono hiyo. I gana biyangni bwrwi masa ano line ri tongphaio. Chwla naithokjak khana ta ano. Ei, nwng sak sakno ta uansuk. Chehra se nanya bini chehra. Chakumura khaksa kosok kahai wng tongo. Nwng le tamo uansuk ba? Ang phone bai kok sai tongma nwng se ani gana haiwi ang bai kok sai tongphai bele. Nwng ayango thangwi kok saimani ya da? Oro ang kok sai tongma nukya da nwng? Tamo ani gana haiwi kok sai tongphai? Nwng khai tamo tabuk ani gana bwsai kok sai tongphaisa hinkhe? Nwng khai ayang thangwi kok sai tongmani ya da? Ei, hello, nwng tabuk phainai dai phaiya? Ani bwskang chwla masa phaiya, ano disturb khai tongphaikha. Ang se, ang thangpaisinai. Hello, oh, ang iko sokpaijakno. Ui, biyangni bwrwi masa sito ano line ri tongo. Ei, ei, musuk bwsa, nwng oro kutulnai dai kutulya? Ang tamni kutul tongna sa, amo nini jaga da, nwng kutul hai kutul di. O, o jaga tongma o borok kechi kechi wng tonglaikha sa, thangsi ma nai no bwla. Tamo wng madam, kunu problem rok da wng? I sir, o chwla biyangni bo phaiwi ano bengai tongphaio, tamjani kwlang mwlang kok rok sawi. Wngkha, police se phai sokpaikha, o balok manus tini tei yokliya khana sa o jagani. Hei, tamo khainai se nwng o bwrwino? Dal bwtwi de masa no muchung dal bwtwi. Sir, ang iko phone bai se kok sai tongo, bo se ani gana hai khe se se nukmai pwla ha, tamo rok sai tongphaio. Norok hai chwla batpani tongma ang jotono saimano, himdi thana o. 3-4 din thana o ma thukai se nono obo sarinai. Sir, ang kono khaiya, iko phone bai se kok sai tongo, sir, kubui no, sir. Himdi, himdi, thana o himdi, thana thang kok sari, tamo kok sana muchung himdi tabukno. Sir, ano maaf khairi sidi, ang tei amtwi tongmung liya, sir, ano maaf khairi sidi, sir. Maaf khaina, maaf. O bwrwino bengai tongphuru o uansuk. Thana o habkha hwnkhe bwntwi wngno hwnwi dal bwtwi sai tongo tabuk sapta kaisa. Sapta kaisa pore ya nono phiyokya. Akon sir, ani mobile rohorkha de, babuno phano phone khaigena ko. Kebono phone khaina nangya, sapta kaisa pore. Saimankha, chup khai tongdi tabuk. Hwnkhe mas kaisa yasa nwng yoglak. O kwpal, o kwpal, o musukni kok bai, o bwrwini gana thangjagwi ani kwpalo tini biri mansi naisuk biriman. O taisa, ma tei malaino, malaya, o nwng bai, no de nuklaino, nuklaya. Uff, o dukho, kisa kok sama bai se tabuk. O 7 din, 7 din jelo tongnai de dal bwtwi chawi. O dukho, taisa, ma de malaino, malaya, o nwng bai, no de nuklaino, nuklaya.